Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад, студи соо Эрдэм Будын байна. Тиигээд мүнөө манда айлшан ерээд байна. Айлшамнай Буряад Уласай соёлой яаманай орлогшо Будаев Леонид Борисович. Сайн байна. Сайн байна. Леонид Борисович, гээд мүнөө үедэ гээд халдабарита үбшэнэй үедэ гээд мүнөө соёлоймнай яама, соёлнай хүдэлжэл байна. Тиигээд энэ мүнөө халдабарита үбшэнэй үедэ энэ Агуу ехэ Илалтын үдэрнай ойро болоод байна. Тиигээд тэрэ ушарһаа гээд тиимэ энэ Агуу ехэ Илалтын үдэртэ, һайн үдэртэ зорюулан гээд ажал хэмжээ ябуулганууд боложол байна гэжэ бидэ мэдэнэбди. Тиигээд энэмнай мүнөө үедэ хайшан гээд бүтэхэб, ямар ажал ябуулжа байна гээд, тэрээн тухай манда хөөрөөд үгэхэт. Мүнөө энэ коронавирус ехэ үбшэн ерээд байхада, манай хэмжээн, түсэбүүднай ондоо болоод байжа байна. Аха. Тиигээд энэ хэмжээнүүднай мүнөө болоходо онлайн гуримда, онлайн трансляция, онлайн режим гэжэ ороод байна. Тиижэ оруулаад байна. И мүнөө энэ Агуу ехэ Илалтын 75 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан байхада, энэ манай хэмжээнүүднай ехэнхидээ энэ Агуу ехэ Илалтын түлөө гэжэ тэрэниие мүнөө хөөрэхэмни. Аха. Тиигээд манай энэ соёлой учрежденинүүд, номой сангууд, библиотеканууд, театрнууд, музейгүүд, аймагуудта соёлой байшан, клуб юумэд, библиотека, номой сан юумэднай ажалаа, энэ захиралта гараад, энэ химэ, Россиин президентын захиралта, указ, ажаллахагүй гэжэ, олон хү суглуулхагүй, яахагүй гэжэ. Тиихэдэнь энэ ажалнай иигээд хуу интернет талма дээрэ гараад байжа байна. Манай зүжэгшэднай, хатаршаднай тэрэ ажалаа мүн гэртээ һуугаагүйгөөр саашань ажалаа энэ ябуулжа байна. Тиигээд энэ номой санга, библиотека, манай ехэ национальна библиотека байна, Буряад Уласай. Тэрэмнай тэрэ ажалаа хэхэдээ, энэ мүнөө бүхы Россиин акци «Библионочь» гэжэ бии. Аха. Жэл бүри болодог. Тэрэмнай мүнөө тэрэ интернет талма ВКонтакте, тэрээн соо ороод, тэндэ болохо. Тэрэмнай юун болохо гэхэдэ, лекцинүүд, сэхэ дамжуулганууд, энэ прямые трансляции болохо, һонин хүнүүдээр уулзалганууд, это интервью, встречи юумэд, это интересный юун, знаменитый хүнүүдээр. Тиигээд онлайн концертный зал гэжэ. Концертный залнай тоглолтын зал болоно. Аха. Тиигээд дурасхалнууд, воспоминания. Дайнда ябаһан хүнүүдэй, хүгшэн баабай, эжы эхэдүүд, ана, өөрөө дайн хойто, дайнда мүнөө үлэһэн хүгшэн хүнүүднай тэрэ өөрөө дурасхалаа зугаалха гэжэ тэрэ эфир соо гараад, хуу интернет талма дээрэ тэрэ. Тиигээд саашань мандамнай, энэ Буряад Уластамнай нэрэмжэтэ Буряад Уласын гэжэ энэ ехэ национальна библиотека байна, национальна номой сан, энэ үндэһэнэй номой сан. И үхибүүдэй «Эдир», детско-юношеская тэрэ номой сан байна. Тэрэ хоёр библиотекамнай, ну, хамта тэрэ ажалаа, тэрэ «Библионочь» гэжэ бүхы Россиин акци. Тиигээд ещё мультимедийный ондоо ондоо проектнүүд гаргана. Нэгэниинь тэрэ «Четыре года, четыре урока», 4 жэл, дүрбэн хэшээл гэжэ проект байна. Тэрэ дүрбэн хэшээл, нэгэ хэшээлынь тэрэ «Битва под Москвой» гэжэ, Москвагай дайлалдан гэжэ тухай. Аха. Хоёрдохинь Сталинградай дайлалдан. Гурбадахинь тэрэ Белоруссиин «Багратион» дайшалхы ябуулга гэжэ, тэрэ операция «Багратион» тухай. Дүрбэдэхинь 1945 оной майн 9-ын Илалтын үдэр гэжэ. Тэрэ нүгөө 30 минутын, энэ хахад часай видео урок болоно, хэшээл болоно. Тэрэмнай тэрэ поисково, «Рысь» гэжэ поисково-патриотический центр бии. Тэрэнэй ноёниинь, дарганиинь Владимир Ефремов манда ехэ туһа хэжэ, тэрэ хэшээлнүүдые гаргажа, тэрэ хүбүүд, һургуулиин хүбүүд хэдүүдтэ ехэ һонин байха. Тэрэ иигээд тэрэ YouTube каналын соо тэрэ трансляци тэрэ хуу харагдажа, мүнөө уже хэгдэжэ гаража байна. А тиихэдэ тэрэмнай 4 жэл, дүрбэн хэшээл гээшэмнай. За, «Битва под Москвой»най 41-дэ болоно гү даа. Һолдоно Сталинградскамнай 42-до, тиигээд 42, 43-да, тиигээд Багратионнай 43, 44 гээд тэрэ бүхы жэлнүүдээр нэгэ даа. Саашаа тэрэ илалтамнай ойро боложол байгаа юм байна гү даа. Тиигээд. Тиимэ, тиимэ, аха. Тиигээд мүнөө хуу жэл жэлээр нэгэ хубаагаад гаргажа байна, аха. Тиимэ, аха. Тиигээд тэрэ иигээд харахада нээрээ иигээд һонин юм, особенно үхибүүдтэ. Тиигээд саашань хэлэхэдэ, номууд, номой санханай номууд гаргадаг. Тэрэ номууд гаргааша тэрэ түсэбнай байгаа юм байгаа, тиигээд тэрэ түсэбөө саашань иигээд ябуулжа байнабди. Энэ Илалтын агуу ехэ үдэр болоходо дүрбэн том, дүрбэн ном гаргагдажа байна. Геройнууд тухай, Буряад Уласай геройнууд, гурбан томонь геройнууд тухай, дүрбэдэхинь тэрэ Алдар орденой кавалернууд тухай. Кавалер орденов Славы. Хуу манай түүхын, манай Буряад Уласай хүнүүд, тэдэн тухай тэрэ номууд гараха. Тиигээд нэгэдэхи томонь энэ манай «Агуу ехэ Илалга» гэжэ выставка болохо музейдэ, художественный музей. Тэндэ тэрэ презентаци гараха. Тиигээд тэрэ дүрбэн номнай тэрэ нэгэ ехэ, манай һанаанда нэгэ һайн, ну, хэрэгтэй юумэ, гоё юумэ болохо гэжэ. Тэрэ саашань энэ дайн тухай гэжэ, хэр манай ямар хүнүүд байгааб, ямар геройнууд байгааб гэжэ тэрэниие хуу мэдэжэ, саашань патриотическэ тэрэ хүбүүд, һургуулиин хүбүүд, манайш ехэ булан хүнүүд хадаа уншаад, ехэ һонин байха. Тиигээд саашань манай тэрэ музейнүүд байна. Музейнүүднай хүүшээ оруулха болоод, тэрэ ажалынь тэрэ интерактивная выставка гэжэ. Мүнөө тэрэ «Агуу ехэ Илалга» гэжэ выставка болохо. Түүхын выставка болохо, историческая выставка. Геройнууд, дайнай геройнууд гэжэ проект гаража байна. Энэ арад зон, хүнүүд өөрынгөө түүхые, хүгшэн баабай эжы хэдүүдэй, дайнда байһан хэдүүдэй тухай, түлөө тэрэ саарһа эмтэй хадаа, тэрэ дурасхаал эмтэй хадаа, тэрэ музей, манай музейдэ асараад, тэрэнь проект болоод, тэрэ хуу иигээд саарһан дээрэ гаража байна мүнөө. Тиигээд энэ Георгий Москалёв гэжэ манда дайнай герой байна. Тэрэмнай манай соёлой ажалшан байгаа юм. Тиигээд тэрэнэй түрүүн тэрэ манай Москалёв тухай тэрэ юун болохо, проект. Тэрэ саашань тиигээд хуу, саашань тэрэ нүгөө хуу геройнуудаа иигээд харуулжа, тэрэ портредүүдынь үлгэжэ, тэрэ хүнүүдтэ хуу харуулжа, тэрэ выставка болохо. Тэрэмнай тоже талмай дээрэ, олон интернет талмай дээрэ тэрэмнай хуу иигээд фото, видео хээд, тэрэнээ харуулхабди. Саашань энэ жэл бүри Илалтын агуу ехэ үдэртэ «Бессмертный полк» гэжэ, «Мүнхэ полк» гэжэ болодог акци. Тэрэ акци манай музейнай бүхы Россиин юугээр, адляар, ондоо Москва, ондоо хотодууд тэрэ сонходоо тэрэ портредүүд табяад, тиигээд үдэшын 9 сагта салют болоходо тэрэ свечка, гал хагаад, тиигээд тиимэ акци хээ гэжэ. Тиигээд манай хуу соёлой ажалшад, манай музей юумэн, юунүүд хуу тэрэ, тиигээд тэрэ присоединяться болохобди тэрэ акцида. Тиигээд соёлой талаар ещё юун боложо байна гэхэдэ, энэ интернет соо тэрэ «Хүшөө заһабари» гэжэ юун, дамжуулга гарана. Манай хүнүүд һурана, энэ юун боложо байна, хэн юун хэжэ байна гэжэ гэхэдэ. Тэрэ 11 хүшөө заһабари болохо, тэрэ ремонт памятников гэнэ, сэрэгэй, это военные памятники. Аха. Тиигээд тэрэмнай манай ажал бэшэ, энэ Улаан-Үдын хотын захиргаан хэжэ байна, тэрэ бюджет соогоо мүнгэ гаргаад, бэлдээд, тэрэ конкурс хээд, тэрэ энэ Улаан утасамнай 11 тэрэ хүшөө заһагдаха. Тэрэ администраци, захиргаанай, Улаан-Үдын захиргаанай хүтэлбэри болоно, аха. Захяад, тиимэ ажал болжо байна, аха. Тэрэ ажал тэндээ ябана. Тиигээд энэ тэрэниие гээд кратко хэлэхэдэ, комментарий гэжэ хэлэхэдэ. Тиигээд энэ май 9-мнай мүнөө болжо байна. Тиигээд май 9-дэ манай тэрэ парад юумэмнай, ну, сложно болоод байна юм. Аха. Тиигээд концерт юумэмнай опять тэрэ тахи тэрэ онлайн талмай дээрэ, интернедээр гаргахамнай. Тэрэмнай хайшан гээд болохоб гэхэдэ, гурбан талмай болохо манай. Гээд би манай үдэр бүри бэлдэжэ байнабди тэрэнээ. Одоо гурбан талмай дээрэ тэрэмнай оперно театрай талмай нэгэниинь, үгөөдхинь тэрэ Национальный музейн талмай, площадка. И гурбадахинь тэрэ ород драмын, русский драмын талмай. А тэн манай тэрэ «Россиин 24» гэжэ телеканал манаараа хамта тэрэ манай зүжэгшэд, дуушан, хатаршан хүдэр, гээд тэрэ хуу съёмка хээд, май 9-дэ, энэмнай май 9-дэ 5 сагта, 5 часта, үдэшын 5-да эфир соо гараха. Тэрэ «Россиин 24» телеканалаар. Тэндэмнай тэрэ оперно театрай площадка, талмай дээрэмнай дуушамнай, тэрэ оперын дуушамнай дуу дуулаха. Сэрэг, дайн тухай дуунуудые. Музейн талмай дээрэ выставка болохо. Тэрэ выставка «Художники о войне» гэжэ тэрэ дайн тухай зурагшад, дайн тухай тэрэ орёо юуе харуулха, шүлэгүүдые уншаха. Тиигээд тэрэ хуу иигээд онлайн тэрэ эфир болохо. Ород драмын театрай талмай дээрэ манай «Байкал» театр и филармони юу дуулаха, тэрэ дуу юумэ, тэрэ артистнууднай, тэрэ дуушамнай, хатаршаднай тэндэ тэрэ площадка, тэрэ гурбан площадкаһаа иигээд хуу нэгэдээд, нэгэ съёмка, иигээд тэрэ цельный концерт болгоод, тэрэ эфир соо гаргаха, 1 час хахадай концерт болохо. А тэрэмнай телевизорээр харахабди манай? Телевизорээр харагдаха, аха. А тэрэмнай мүнөө түрүүн мүнөө бэшэжэ байна? Үгы, манай һанаанда иигээд бэлдэжэ байнабди, прямой болохо эфир. А, сэхэ дамжуулга. Сэхэ дамжуулга, аха. А тэрэмнай тэндэ хатаржа байхадань бидэн тэрэ сразу тэрэ үедэнь тэрэ дороо хаража байхабди? Тэрэ дороо иигээд хаража байха. Тэрэ мүнөө тиимэ һанаатайбди, тэрэнээ иигээд попробуем реализовать. Тиигээд болохо гэжэ һананабди. Иигээд түрүүн бэлдээд, запись хээд, тиигээд хараха гэжэ бэшэ, иигээд һонин байха юм гээд, сэхэ дамжуулга байхада иигээд. Иигээд тэрэ оператор, телевизионщигууд, тэрэ репортёр юумэнэй ерээд, иигээд сэхэ. Сэхэ хаража байхабди, а? Хаража байха. А, тэрэ ошоод хаража байгаа шэнги. Тиимэ, тиимэ. Тиихэдэ манай телевизорээр хараха болонобди, а? Орёо гэртээ телевизорээр. Или интернедээр болоно? Тиимэ, тиимэ, телевизорээр, хадаа саашань тэрэ интернедээр, һүүлдэнь, но, харашадаг зомнай һүүлдэнь интернедээр тэрэ дабталга юумэ хараха байна гү даа. Тиимэ, тиимэ, аха. Тиимэ. Аха. А тэрэ мүнөө онлайн трансляци юумэ хэхэдэ, тэрэ мүнөө Библиин ночь юумэ болоходо, тэрэнэй баһа сэхэ дамжуулга болохо болоно интернет соогоо? Сразу гээд тэрэ дороо харахабди, аха? Үгы, энэмнай запись байха тэрэ. А, тэрэ бэшэлгэтэй. Тэрэ выставка, онлайн, манай тэрэ дурасхаал юумэ, тэрэмнай иигээд хуу түрүүн бэшээд. Ондо ондоо байна. Зариманиинь, а, зариманиинь сэхэ гаргажа байха. Сэхэ, зариманиинь иигээд записяар. Зариманиинь бэшэлгэтэй, аха. Тэрэ шадалаараа болоно. Манай тэрэ ажалшаднай иигээд шадалаараа гэртээ, зарим хүнэй гэртээ хатар харуулжа, эфир соо сэхэ дамжуулгада гаргална, зариманиинь бэшээд, шүлэгөө уншаад, бэшээд, тэрэнээ запись хээд харуулна. Тэрэнэй Инстаграм соо, ВКонтакте, Фейсбук, тэрэ талмайнууд дээрэ гарана лэ даа. Тиигээд энэ акция «Шүлэгүүд» гэжэ, «Стихи о войне», шүлэгүүд, дайн тухай шүлэгүүд гэжэ, тэрэ акция ехэ энэ манай Буряад Улас соомнай аймагуудаар һайнаар тэрэмнай ябажа эхилжэ байна. Тиигээд олон аймагууд, Хори, это Муйский район, Баунт гэхэдэ, тэдэмнай тэрээн дуулаад, тэрэ орёо шүлэг юумэ шээжэлдээд, юугээр, камера дээрэ тэрэ шүлэгүүдээ уншаад, тиигээд тэрэ акци, хэштег юумэ табяад, «Стихи о войне» гээд табяад, тэрэнээ гаргана. Тиигээд иигээд хойно хойноһоонь тэрэнь олон, олон боложо байна. Бэе бэедээ саашань яана, эльгээнэ. Тиигээд нэгэниинь шүлэгөө уншаад, нүгөөдэхидөө тэрэ коллегадаа, ажалшадаа хэлэнэ, тэрэнэй хойноһоонь тиигээд, тиигээд тэрэнь нэгэ цепной реакция лэ гээд, тэрэнь иигээд яажа, ехэ боложо байна. Тиигээд май 9-дэ тэрэмнай яһалхан олон байха болоо. Яһалхан олон тэрэ юумэн болохо. А, тиихэдээ тэрэ музыкаар юун гээшэмнай яар холо байна гү даа, ха? Наашаа тиижэ эхэ болоор ерэжэ шадаха аргагүй. Тиигээд мүнөө тэрэ интернет болоходонь хэды гоё байна. Тиимэ. Тиигээд тэрэ ажалаа иигээд интернедээр ябуулаад, бүхы юумэн нэгэ тэрэ тэндэмнай тиимэ район бии болоо гэжэ зарим одоо мартаад байгаа юм даа. Тиимэ, аха. Тиигээд сэхэн хэлээд. Вот тиимэ ажал иигээд хүшэр саг болоод байна. Тиигээд манай же һураа һэм тэрэ солой ажалшад иигээд сэхээр. Аха, аха. Напрямую это ажалаа хэжэ ябаха. А мүнөө тэрэ интернет талмай, тэрэмнай саашань всё равно это хэрэгтэй юумэ болоно, иигээд энэ цифровизация болоно, цифровая экономика, цифровая культура гэжэ тэрэ, хуу интерактивная, онлайн гэжэ тэрэ түсэбүүд манда табигдаһан байна, аха, Москваһаа. Тэрэмнай иигээд энэ, как хэлэхэдэ, воспользуясь случаем, иигээд энэ тэрэ коронавируснай туһалжа байна гү? Ну, туһална гэжэ хэлэхэгүй, но түргэн болгоно. Тэрэ цифровизация гээшэмнай түргэн боложо байна, тиигээд катализатор боложо байна. Тиимэ. Тиижэ хэлээд алдуу болохо гү? Хамаагүй тиижэ хэлэхэ. А тиигээд мүнөө мүнөө хэды амар болобо, ха, сэхэн хэлээд, тиигээд тэрэ мүнөө ямаршье музей соо ороод, мүнөө гэртээ һуугаад, юугээр, интернедээр музей соо орожо харана гүт, тиигээд ябажа. Тэрэ мүнөө 360 градус харуулдаг камеранууд байна, ха, тэрэ мүнөө иигээд эргэлдээшье харанаб, дээшээшье, доошоошье харанаб. Тэрэ талаараа тиигээд хүбүүдээ суглуулжа, тэрэ музей ошохо гээшэмнай зарим зондо үльгэрэй болоно гү даа. А тиимэ мүнөө интернедээр тиимэ юумэ хараха аргатай болоходо, баһа тэрэ соёлдоо хүбүүдээ иигээд ойро болгоно гү даа. Соёлнай манда ойро болоно, бидэ нэгэ соёлтой болонобди. Өөрын талаан сэхэн хэлээд. Тиимэ, тиимэ. Ну, проблема гэжэ всё равно байдаг. Тэрэ компьютер, ноутбук юумэн хуу, юутэй, программа юумэн ондоо, тэрэ мүнөө манай ажалшаднай, соёлой ажалшаднай манда, яаманда, соёлой яаманда нэгэ юм асуудал табина. Аха. Энэмнай манда шэнэлхэ байгаа, яаха байгаа, энэ онлайн юумэ хэхэдэмнай более мощный компьютер, тэрэ камера юумэ хэрэгтэй байха гэдэг, тэрэниинь иигээд саашань иигээд һайн саг болоходо тэрэниинь иигээд ябаа ябаар, наверное, хуу шэнэлхэ болоо. Шэнэлхэ болохол даа всё равно. А тэрэмнай уже ажалдамнай хэрэгтэй болоно гү даа. Тиимэ. А минии өөрын һанаан бэшэ, ажалаа һайжаруулхын түлөө ажалдамнай хэрэгтэй болоно. Тиимэ. А тиигээд мүнөө музей юумэ гээд жэшээлээд онлайн гээд харахада үдэр һүнигүй харана гү, хамаагүй. Хамаагүй, тиимэ. Но тиихэдэ тэрэ ажалһаа гэртээ ерээд, манай мүнөө тэрэ үхибүүдээ суглуулаад, аха, тиишэнь абаашаха гээшэнь баһа зарим зондо үльгэрэй гү даа, хүдөө нютагта байна, аха, холо байна. Тиихэдэ тэрэ хүдөө нютагта байгаа юм бэр онлайнаар ороод гээд харахада тэрэ адли болоно гү даа. Тэрэ хүдөө, хотын хүдөөгэй гэжэ баһа разница, илгаангүй болохо байна. Тиихэдэ тэрэ юумэнэй шанснай адли болоно шуу даа. Тиимэ, манай нэгэ показатель байна һэм, арад зомнай олоор соёлой байшангууд, концертнүүд юумэндэ ошохо, ябаха гэжэ. Тэрэ хэдэн 5 жэл соо тэрэ 15% нэмэхэ ёһотой хүнүүднай. Аха. Тиигээд энэмнай саашань и онлайн, и сэхээр, тэрэ вживую ошоһон концерт хараһан тэрэмнай юун, хуу тэрэ показательнай саашань нэмэжэ ябаха. В том числе тэрэ цифровой формат, тэрэ онлайн талмай дээрэ гараха, тэрэ тоже тоологдохо саашань тэрэ энэ 21, 24 он гү болотор тэрэ ажалнай всё равно хэрэгтэй, хэгдэхэ байгаа. А тиихэдэ тэрээндэ гээд хүндэ хайшан гээд урихаар бэ? Тиигээд манай радиогоор урихабди, тиигээд үшөө ондоо юу юм, мүнөө хуу интернет болоод нүгөө даа. Залуушуулнай одоо телефон соогооноо одоо нээрээ тархи үрэхэгүй болоод байна. Тэрээн соо нэгээд тиишээ орожо хаража, тиигээд минии зариманиинь хооһоор харана гү даа. А тиигээд тэрээн соо нэгээд мүнөө Тиимэ реклама тэрэ интернедээр баһа реклама ябуулха, тиигээд өөрөө гаража ерэдэг гэдэг рекламамнай даа. Даа, мүнөө интернет гэжэ реклама бии болоо гэжэ хүнүүд бодожо байна. Но манай соёлой учрежденинүүд тэрээн түлөө ажалаа ябуулжа байна. Интернет соо хайшан гэжэ саашань олон хүндэ тэрэ дамжуулга хүргэхэ гэжэ тэрэ реклама юумэ тэрээн түлөө хуу тэрэнээ шэбшээ байна мүнөө. Хуу бултан учрежденинүүднай юутэй, сайтнуудтай байна. Тэрэ сайтнууд дээрэ тэрэ талмай юумэд байна, тэрэ соцсети соо, тэдэн дээрэ тэрэ өөрөө хуу афиша юумэ тэрэ бэшээд, гаргаад, саашань это, распространение хэнэ. Тиигээд манай minkultrb.ru гэжэ сайт бии. Манай соёлой яаманай. И soyol.ru гэжэ. Тэндэ хуу тэрэ афиша хэнэбди. Хуу бултан манай соёлой учреждени, музейгүүд, соёлой сангууд, соёлой байшан, тэрэ хуу ондо ондоо, хуу бултан манай учрежденигүүд тэрэ хуу нэгэдхэд, тэрэ нэгэ цельно, недельно, месячно, үдэрэй тэрэ түсэб хэнэбди. Тиигээд тэрэ афиша дуратай зон тэрэ нэгэ сайт дээрэ ороод, хуу тэрэ юун боложо байна, хаана, ямар юун болохоб, онлайн или бэшэ гү гэжэ тэрэ хуу тэндэ харагдаха. Иигэжэ тиижэ ондо ондоо сайт дээрэ ороогүйгөөр, нэгэ сайт дээрэ ороод, тиигээд ямархан дуратай тэрэ мүнөө соёлой яамантай юун холбоотойб, хуу тэрэ харахаа аргатай болоно. Тиимэ. Тиигээд үшөө дараа нэгэ юумэ һураха һанаатай байгааб. Номой сан байна гү даа? Аха, мүнөө номой сан, библиотека гэдэг. Мүнөө электронный библиотека гэжэ ойлгосо бии бэлэй? Бии. Тиихэдээ вот тэрээн соо хайшан гээд орожо, хайшан гээд харадаг, номуудаа тэндэ орожо уншаха аргатай болоно гү хүнүүд? Тиимэ, манай тэрэ номой санмнай тэрэ оцифровка, номой оцифровка хэнэ. Тэрэ номуудаа электронный формат соо оруулна. Тэрэнь тоже өөрын сайттай. Аха. Тэрэ манай национальная библиотека өөрын сайттай. Тэрээн дээрэ ороод, тэндэнь тэрэ вкладка бии, электронная библиотека. Тэрээн соо манай энэ номой санмнай, манай Россида юутэй, хүндэтэй. Аха. Тэрэ ажалаа һайнаар ябуулна. Тэрэ электронный библиотекамнай ехэ болон олон. Баян. Баян. Тиигээд энэ, ну, в пятёрку по России тэрэ номой сангууд соо тэрэ пятёрка соо ороод. Тэрэ бүхэли манай ород гүрэн соо, аха? Тиимэ. Бүхы Росси соо. Тиимэ, тиимэ. Аха. Тиигээд тэрэ һайнаар тэрэ ажал ябажа байна тэрэ. Тиигээд дуратай хүн нээрээ тэрэ сайт дээрэ ороод, тэрэ хэрэгтэй номоо олоод, тэрэ гэртэнь гараагүйгөөр. Гараагүйгөөр тэрэ уншаха. А тиихэдэ тэрэ номууднай бүхы номууд байха гү? Манай гээд номой сан соо ямар номууд байна, бултандаа байха? Али нэгэ зарим номуудынь ороогүй байха гү? Хуушан ном али шэнэ ном гэжэ тиимэ ойлгосо байдаг гү? Ну, манай, сейчас дээрэ нэмээд, манай Хурамхаанай номой сан соо ошоод һурахадамни, манай тэрэ номой цифровой ном болгохо гээшэтнай юм бэшэ гэжэ намда хэлээ. Түргэн бэшэ гэжэ. Тэрэ нэгэ ном хэхын түлөө хэдэн саг хэрэгтэй, тиигээд зарим бидэрээ ном олоогүй байжа болохош, зарим номуудшни ороод байха гэнэ. А тиихэдэ манай тэрэ цифровой гээшэмнай тэрэ ажалнай дүүрээгүй байна шүү. Дүүрээгүй, тэрэмнай иигээд һая 2-3 жэл иигээд һая ябажа байна. Тэрэмнай үшөө олон хэдэн саг хэрэгтэй. Нэгэ ном хэхын түлөө нэгэ гэ багань 1 час. Аха. Тэрэ энэ гансан тэрэ аннотация, тэрэ юун тухайб, тэрэ предисловие тэрэнь иигээд, а тэрэ хуу бултын тэрэниие оруулха болоходо тэрэ сагынь ехэ гарадаг саг. А тиигээд бүхы номууднай үшөө үгы байна, тэрэмнай юун, цифровой боложо байна гэжэ ойлгохо байна. Тиигээд нэгэ 2-3 жэл болоод, хуу дүүрээд байха юм ааб даа гэжэ найдаад ном. А тиигээд мүнөө шэнээр ном гаргахадаа тэрэмнай сэхэ цифровой болгоод гаргадаг гү, али баһа саарһаар гаргаад, тэрэнээ һүүлдэнь библиотекамнай цифровой болгодог гү? Тиимэ нэгэ асуудал байна. Мүнөө тиигээд оршон үедэмнай, наверное, цифровой болоод байгаа юм даа. Тэрэ мүнөө компьютер дээрэ хүнүүднай бэшэнэгүй даа. Ну, не сказать, чтобы юун гэжэ, хуу бултан тиимэ. Заримынь тиимэ. А заримынь баһа саарһан дээрэ бэшэдэг гү? А, ямар һонин. Би мүнөө современный технологимнай гансахан цифровой дээрэнь саарһан боложо байна гэжэ һанажа байгаа юм. А тиихэдэ заримнай хуушаар хүдэлдэг зомнай байна шта, тиигээд. Бии тиимэ, бии. Тиигээд үшөө ямар ажал ябуулжа байна мүнөө? Тиигээд энэ түсэбнай, энэ коронавируснай ороод, ажалымнай торгоогоо гү, али юм, хэдыгээр ажалаа хэжэ байнат? Иигээд хүндэ һанахада, иигээд манай соёлой ажалшад гэртээ һууна гэжэ һанана юм. Аха. Тэрэ дистанционно, онлайн гэжэ тэрэ ажалнай ялхан ехэ. Тэрэнь мүн һуугаагүй хуу бултанда всё равно тэрэ ажалаа хэжэ, тэрэ музей юумэнүүдтэ, тэрэ хранители фонда юумэдтэ, тэрэнээ хуу хэхэ хэрэгтэй. Энэ библиотека, тэрэ переплёт, цифровка, тэрэнээ дистанционно гэртээ байгаад хуу, иигээд постепенно тэрэ ажал ябана юм. А энэ театрнууд юу, концерт юумэ табинагүй гэнэ юм. Тэрэнээ репетиция голоса, дууе, тэрэ движени юумэ, тэрэ эфирээр хуу тэрэмнай всё равно саашань иигээд ольхоноор ябажа байна тэрэ ажалнай. Хүшэр энэ мүнгэниинь бага болоод байна, манай соёлой мүнгэн. Энэ 3 һарай, апрель, май, июнь, если саашань иигээд гэнтэ энэ үбшэмнай үгы болоод, хүүд хуу театр, музей гэжэ, бамбайс гээд орохо гэжэ тэрэ болохо юм, всё равно нэгэ хэдэн һара болоно или чуть меньше айгдаад байха юм. Массовый мероприятияар ябаха. Тиигээд тэрэ потери гэжэ, 3 һарай потеринь 43 миллион болоно. Платные услуги гэжэ. А, тиихэдээ энэ хүнүүднай ошохо болоод, танаймнай мүнгэмнай доошоо болоно. Доошоо болоод байна. Манай учрежденинүүднай тэрэ платный, тэрэ концертын билет юумэ худалдаад, тэрэ музей выставкын хуу билет юумэ байна юм. Тэрэ посетители, тэдэнь мүнгэ оруулна юм. Тиигээд тэрэ мүнгэн мүнөө орогдохоо болёод байна. Иигээд 3 һарай 43 миллион иигээд дутаад байна, дутаха гэжэ прогноз иигээд манай тоолоходо. Тиигээд тэрэ мүнгэн, тэрэ платный мүнгэниинь всё равно тэрэ зариманиинь зарплата, тэрэ охрана, тэрэ налог юумэ, тэрэ, ну и тэрэ прочие расходы гэжэ бии юм, тэрэ на приобретение, там, материальная база, тэрэмнай мүнөө бидэ хуу иигээд стопориться болоод байжа байна. Тиигээд саашань иигээд энэ мүнөө гансан тэрэ зарплата, налоги, тэрэ коммуналка юумэ, тэндээ тэрэ мүнгэ гаргаад, үлөөшэ мүнгэ. Тиигээд иигээд байжа байна. Тиигээд энэ түсэб бии, манай Буряад уласай түсэб соо орогдоон, тиигээд энэ дээрэһээнь Москваһаань, Россиин правительство тэрэ максимальный муудаан отрасль гэжэ. Аха. Манай соёлнай тэрэ энэ коронавирус үбшэн ерэхэдэ энэ муудана юм, иигээд тэрэ мүнгэниинь бага болоод, тиигээд энэ манай мүнөө иигээд шэбшэхэдэ, иигээд түрүүн энэ ажалшадаа зарплата юумэн вовремя, чтобы иигээд гасагдаагүйгөөр тэрэнь ороод байха гэжэ. Тиигээд гэртээ мүн һуунагүй юм, тэрэ ажалаа ябуулна юм, тиигээд тэрэ мүнгэ юумэн всё равно түлэхэ ёһотой юм. Тем более тэрэ нэгэ показатель бии, тэрэ индикатор гэжэ бии, тэрэ не уменьшать среднемесячная зарплата юумэ хуу тэрэ плангаа выполнять должны были. Аха. А тиихэдэ иигээд электронноор иигээд орожо байгаад, хүн элбэг орожо байгаад, танда мүнгэн орохо гү? Али мүнөө тэрэмнай хайшаа гээд абтаха? Тэрэмнай мүнөө ороногүй. Тэрэмнай интернедээр тэрэ бесплатно байна. Үнэгүй. Аха, тиигээд саашань шэбшэнэш, мүнөө иигээд тэрэмнай иигээд гэнтэ хуу бултан хүнэй, арад зомнай иигээд асагдаад байна юм. Мүнгэ юумэ бага болоод, бизнес тэрэ, предпринимателинүүднай. Тэдэмнай иигээд гэнтэ тэрэ мүнгэтэй тэрэ онлайн трансляция тэрэ, там, эфир юумэ тэрэ мүнгэнэй болгоходо, ошохогүй, орохогүй. Тиигээд иигээд, ну, постепенно тэрэнэй иигээд бесплатно иигээд саашань ябаа ябаар, энэ үбшэмнай үнгэрхэдэнь, тэрэнэй мүнгэнэй, ну, болохонь хэрэгтэй. А, бага багаар иигээд алихан һургаагаад, һургаагаад, дадхаагаад, аха. Тиимэ. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ мүнөө хамаагүй онлайн шэлэжэ ябана гү, али гү даа, ошожо харана гү гээд, тэрэ ошожо хараһан хүмнай мүнгэ түлэжэ ороно гү даа, концерт юумэндэ. А тиихэдэ тэрэ онлайн харахада баһа нэгэ сэхэ дамжуулгамнай мүнгэнэй болохо гээд, тиигээд алихан нэгэ тэнсүүлхэ хэрэгтэй болоод байна гү? Тиимэ, тэнсүүлхэ, гэнтэ иигээд хуу онлайн гэхэдэ хүншни, хахад хүнэй, может быть, тэрэ онлайн харахамнай тэндэ ошохогүйб гэхэ юм. Аха, аха. Тиигээд тэндэмнай тэрэ мүнгэн орохо болохо, тэрэ полупустой зал гэжэ. Хүн ерэхэгүй. Ерэхэгүй гэжэ, тиимэ опасение гэжэ байна. Аха, аха, аха. Тиигээд тэрэнэй иигээд надо, алихан, аха. Алихан. Аха. Тэрэ мүнөө юун байна гү даа, шэнэ урайн телевизорнай бага юм шан. А мүнөө нэгэ заримнай телевизорнуудаа бүхы хаяа ханаар болоно гү даа. Тиигээд тэрэ телевизорнай интернеттэй холбоотой, тиигээд бүри гэртээ диван дээрэ һуугаад, одоо концерт харан, юу, ошоод, тэрэ юун соо һуугаан шэнги болохо даа. Театр соо һуужа байгаа шэнги. Тиихэ томо телевизор дээрэ харахада. А тиихэдэ мүнөө тиимэ аргатай болоһон хойноо, тиигээд тэрэмнай гээд түлбэриин болоод, концертнай тиигээд ошожо хараһан зомнай түлбэриин болоод, тиихэдэ уже тэнсээд, хүмнай баһа гэртээшье харахада мүнгэ баганаар түлөөд, тиигээд ошоод харахада адляархуу болоходоо, тиижэ алихан гээд хүл дээрэ гараха болоно. Тиимэ, сэхээр театр соо ошоод һуугаад харахада гоё юм. Һонин. Һонин юм. Гэртээ диван дээрэ телевизор хаража байхада. Тиигээд сэнгынь если гээд адлишуу гээд, примерно гээд шэбшээхэдэ гээд, ну, алиханаар гээд табяахада, хүн шэбшэхэ юм. Би эндэ мүнгэ түлэхэб али театр ошохом гү гээд, дурагүй хүн гэртээ түлөөд хараг гээд. Ну, мүнөө тиимэ, конечно, нереально. Саашань гээд тэрэниие. Байн, байн. Байн, байн ябуулха. А тиихэдэ ещё театр соо хүмнай ошоходоо баһа гансахан концерт харахаяа бэшэ, дундаа уулзахаяа ошодог бай даа. Тэрэ хүгшэн үндэр наһатай зон гээд тэрэ фойе соо, ой, гоё юм болодог бай даа, хүнүүд одоо нэгэ нютагай хүнүүд золголдоод, хатаа тэндэ одоо тэбэрилдээд, бархилдаад, тиигээд тэрэ гоё концертээ хараад, сэдьхэлнай, һанаамнай дүүрэнэ бай даа. Тиидэг. Тиигээд баһа гэртээ һуугаад харахада одоо тэрэ юу, илгалта, таһалан илгалта гээшэмнай изоляци, изоляци бэшэ хадань тиигээд баһа ошожо, уулзажа, тэндэ хүндээр уулзажа, бэеэ харуулжа, хүнэжэ хаража байхада баһа гоё байна гү даа манда. Зүб, зүб. Саашань мүнөө хэлээд иигээд шэнэ музей юумэмнай баригдаха тэрэ түсэбнай хэр ябажа байна? Шэнэ байшан, шэнэ тэрэ мүнөө Байгал театр юумэмнай. Тэрэмнай мүнөө энэ хүшэр сагта энэ коронавируснай үбшэн юм болоходо, энэ нүгөө жэлдэ гэжэ түсэб соо ороод байна. Нүүгээд байна гү саашаа? Нүүгээд байна, 21 ондо нүлгүүлээд байна. Аха. Энэ жэлэй первоочередной мүнгэн расход юм болохо хэрэгтэй гээд. Тэрэ энэ ехэ барилгаан юумэд, 2 жэлэй, 3 жэлэй барилгаа юумэднай тэрэнэй гээд саашалаад байна. Саашалаад байна. Аха. А тиихэдэ болилоогүй, мүн саашаа болоод байна. О, надеемся, болилоогүй. Аха. Тэрэмнай үлэхэ, 21 ондо болоходо тэрэнэй гэдэргэндэ хуу яахабди. Дахин хүдэлжэ эхилхэ, дахин шэнээр хуу, ну, баригдаха юм баригдаха. Баригдаха юм баригдаха, тиигээд. Тиигээд шэнэ театрнай шэнэ байшантай боложо, музейнүүднай шэнэ байшантай болоходо баһа хэды гоё юм даа. Гоё юм даа. За, хүндэтэ радио шагнагшад, иигээд сагнай дүүрэбэ. Мүнөө танай анхаралда Буряад Уласай Соёлой яаманай орлогшо Будаев Леонид Борисович байгаа. Һайн даа, баяртай. Баяртай.